الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Пщӏэ лъапӏэхэр, диныр пӏотэны хъукӏэ, диныр цӏыфмэ ябгъэшӏэны хъукӏэ. А диныр зиӏотэтыр диным пае еджагъэу ефэнд пӏота, шейх пӏота, ар нэмыкӏ ӏоф. Хьауми диным емыджагъэми быслъымэным джары ишӏэрэр, гъэнэфагъэу ишӏэрэ ӏофыр адрэ зымышӏэрэм ригъэшӏэнэу ары зэрэщытыр. Джыр мытӏэум упчӏэ къэуцурэр. А диныр зыӏотэщтым цӏыфхэмэ ӏизын къарихын фая? Иӏонэу ӏизын къысэшъота, къысфэшъода диныр къэсӏотэт. Диныр цӏыфмэ ясӏотэт зы гущыӏэм пае. Пщӏэ лъапӏэхэр, мы упчӏэ къэуцурэр мыщтэу цӏыкӏункӏи мэхъу. Ау непэрэ зэманым быслъымэнмэ ягумэкӏ джыми къэсыгъ. Зэкӏэ зэрэдунаеу ары быслъымэнхэмэ. Сыдми быслъымэн зицӏэрэп, диным пае еджагъэхэу, шӏэныгъэшӏухэр яӏэхэу гущыӏэм пае ӏофыр къызнэсыгъэр зыгорэхэмэ ӏизын къаратэу, яфадэу, мыр шъуӏуатэ, мыщтэу шъушӏы зэпӏотэм ащыгъум хэлэжьэтых. Ау ар ямыдэмэ ащыгъум зэӏунэни щысытых. Пщӏэ лъапӏэхэр, апэрэ мафэм зэрэкъыригъэжьагъэу пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам. Пегъэмбарым яриӏуагъагъэмэ изэманы апэрэ мафэм къыщыригъажьэу. Абу Джахли, Абу Лахаби, Умайя бин Халафи, джаурхэмэ яӏэшъхьэтетхэр къэплъытэтмэ ахэр бэ мэхъух. Я мистер Абу Джахл, ӏизын къысэуата мо диныр тӏэкӏу яфэсӏотэна зыпӏотэм фэдэу. Я мистер Абу Лахаб, ӏизын къысэуата диныр яфэсӏотэнэу. Хьауми джауры щытхэмэ гущыӏэм пае диныр язгъэшӏэнэу. Афэдэ фадагъа пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам фадэщтыгъа? Хьауми пегъэмбарым афэдэу ӏизын къарихынэу фэягъа? Къэгъашӏэм пегъэмбарым ӏизын ратыщтыгъэп. Пегъэмбарым ипсэукӏэ мо ӏизын къысэшъути, къысфашъуди, зыпӏотэм, мо шъукъыкӏэтхэжьи зыпӏотэм фэдэу диныр яфэсӏотэт. Пщӏэ лъапӏэхэр аращтэу щытэп. Диныр пӏотэным пае зыгорэми ӏизын къыӏыпхынэу щытэп. Къыфидэнэу, мары къыфэсэдэ, о диныр ӏуатэ зыпӏотэм фэдэу, зыгорэ къыкӏэтхэжьынэу афэдэу щытэп тидин. Ащтэу зэрэщымытыр ар гъэтӏылъ, унашъо тиӏ динымкӏэ, унашъо тиӏ диныр тӏотэнэу. Етӏанэ диным пае еджагъэу, шӏэн иӏэ хъукӏэ, ар имыӏуатэу, иушъэфэу, ай хэмылажьэу цӏыфыр щыты хъукӏэ, афэдэ цӏыфым Тхьэ иӏуагъ. Пщӏэ лъапӏэхэр, мы ӏофыр непэ ригъэжьагъэп. Сэ пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам изэман шапхъэ къэсхьыгъ, ау пегъэмбарым къыпэкӏи джыри Фиргьауныр шапхъэ къэпхьытмэ. Ай тарихъ кӏыхьэ Муса алейхи сэлам изэманы. Сыдэущтэу Фирауным ицӏыфмэ ащыщхэ иман къызахьым Муса алейхьэссэламым къыӏорэм Алахьым пае шӏошъхъуныгъэ къызахьым Фирауным иӏуагъэр ары. Шъо шӏошъхъуныгъэ къэшъухьыгъэ иӏуагъ сэ ӏизын къышъосымытэу, сэ шъхьафитыныгъэ къышъосымытэу иӏуагъ. Арти мэщтэ мэщтэ къышъосӏэти кӏо яришӏагъ ыкӏи игъэкӏодыгъэх. Къыхэзгъэщынэу сызфаер. Фирауным иӏуагъэр сыд? Сэ ӏизын къышъосымытэу шъо ӏиман къэшъухьыгъа. Ӏиман къикӏырэ сэ зэ ӏизын къышъостын зы, сэ зэ шъхьафиты шъусшӏын зы, хъущтмэ мыхъущтмэ. ӏиман къэшъухьынэу, шӏошъхъуныгъэ къэшъухьынэу, етӏанэ шӏошъхъуныгъэ къэшъухьыщт. Сынапэхэр мы ӏофыр щынагъо дэдэ щыт. Непэрэ зэманым гущыӏэм пае къэралыгъорэ сыдырэ япсэукӏэрэ сыдырэ узеплъырэм щыӏэх шӏэныгъэшхохэр яӏэхэу. Алим, алимышхох шӏэныгъэм теубытагъэу шӏэн яӏ. Ау ӏофыр къызысырэм гущыӏэм пае зыгорэм къызысырэм, зы чӏыпӏэ горэм къызысырэм мы ӏофым сытегущыӏэнэу сыфит, мыдрэм сытегущыӏэнэу сыфитэп. Ары непэрэ псэукӏэр зэрэхъугъэр. Ау быслъымэн лъапӏэхэр щыӏа диныр дэгъоу зыӏуатэхэу, шъыпкъэу зыӏуатэхэу щыӏагъ ыкӏи щыӏ ыкӏи щыӏэт ыкӏи ахърэт мафэ къэсыфэрэ. Ау мы быслъымэнхэмэ хэтрэ быслъымэни ары. Къыгурыӏорэм фэдизкӏэ диныр иӏотэн фай. Адрэ къызыгурымыӏорэм къыгуригъэӏон фай. Ау гъэнэфагъэу гъэнэфагъэу анахь унашъо зиӏэхэр дин шӏэныгъэ зиӏэхэр ары, диным пае еджагъэхэр ары. Ахэмэ къэлэнэ яӏ, унашъо яӏ, гъэнэфагъэу яшӏэрэ яӏотэнэу. Ау пшӏэрэр пӏотэт зыӏорэм ӏизын ущыкӏагъэп зытӏорэм гущыӏэм пае ӏуакӏэр сыдэущтэу пӏот, сыд гущыӏэ бгъэфедэтхэр? Тидин хъуанэ гущыӏэкӏэ диныр ябгъэшӏэнэу щытэп. Диныр гущыӏэ дахэрэ гущыӏэ шъабэрэкӏэ диныр ялъыбгъэӏэсын фай. Ау диным езаохэу, ебэныхэу, диным фэмыехэмэ, о ахэмэ уфамэ гущыӏэ шъабэкӏэ ӏуатэ диныр, уфамэ гущыӏэкӏэ дахэкӏэ ӏуатэ, ахэр фаехэп. Ары ахэмэ къэгъашӏэм ӏизын къуаттэп. Ахэмэ сыдэущтэу пэрыу хъущтых. Сыдэущтэу диныр ягъэуцут, ары ахэмэ ямурадыр. Къурӏан аетым Алахьым къыхегъэщы, фаех еӏо, фаех еӏо Алахьым инур, Алахьым идин ягъэуцунэу. Джаурхэмэ, шӏошъхъуныгъэ къэзымыхьыгъэхэмэ. Ар нафэу щыт. Непэрэ псэукӏэм еплъырэми къыгурыӏонэу щыт. Ары быслъымэн лъапӏэхэр ор-орэу ӏизын зэптыжьынзы пшӏэрэм фэдизкӏэ ухэлэжьэн фай. Ары пегъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам игъогур, ары пегъэмбарым игъусэмэ сахьабэмэ ягъогур. Алахь лъапӏэм селъэӏу, фэдэхэр къыдгурыӏонхэу, дгъэцэкӏэнхэу. Уа ахиру да'уана анил хьамдулиллахи раббил алямин.